Hita saluhutna. Baen ma. Gabe, gabe, Bang. Paso, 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 paso. Ndang tuk tu hambatu nian amang, lalao nian Simbora. Ndang sisungkunon be nian, ndang siajaran be nian hamu amang pande nami. Nunga tangkas hita marsibotoan roha. Padenggan amang jo gonsi-gonsi ni amang. Denggan baen amang. Elek. I do amang, elek, oke, elek. Asa elek pasu-pasu na i do amang. Mauliate ba amang bah. Nunga tung tangkas tutu sahat pasu-pasu ni hula-hula i tu abara nami. On pe. Nga boi hupinta hami gondang nami amang? Amang pande nami. Mangulum jo, mangulum. Ai ringkot do lambu i. Jalan na baru. Ada ni anak kopi tapi tahu nampak. Jadi boha amang, nunga boi be udutan nami amang? Na uli raja nami. On pe. Alai jumolo marsantabi hami amang da. Andorang so pinta hami gondang nami. tu hamu angka dongan, asa tabuat ma ingananta be. Mauliate amang. Jadi tarbarita do amang pande nami tu desa na ualu, taringot tu hinauli hinadomdom ni angka boru ni raja i, angka pinompar ni ompunta si Raja Batak. Angka na uli rupana, angka na malo-malo, jago-jago sude. Nang songon i angka anakna. Jadi jongjong hami nuaeng dison amang, na laho marhusip do hami tu angka dongan nami. Tung dia annon adong dison na botul-botul tutu pariban nami, anggiat boi gabe sirongkap ni tondi. Alai molo tung pe songon i annon, boi ma i gabe dongan-dongan nami di pudian-pudian ni ari. Jala mangido hami tu hamu raja ni hula-hula nami. Anggia adong borumuna on. Olo, amang, olo. Na annon topet hona di ate-ate di pusu-pusu nami. Mangido hami amang raja, ompung, asa pasu-pasu hamu ma, jalo hamu. On pe amang panggoar pargonsi. Sibigo baroba, unik huling-hulingna. Molo marhata inna anak ni raja, so tung pisik da pangkulingna. On pe amang pande nami, baen gondang hata so pisik i. On pangarintaran amang. Bagak ma bereng amang boru nami da. Tor parrohaon. Ai ma jama. Ai sai hupanotnoti nangkin amang nuan naposonta on. Sahira na hurang do hubereng pangurdotna ate, boha ito? Toho ito. Ndang suman be gabe boru ni raja huida ito. I na hudok, aja santabi jo amang pargonsi nami. Songon on na hudok di hamu angka boru nami dohot angka naingkon nami. Ai anggo hami na jolo, ingkon songon on do hami manortor. Ndang tarida ate ito, ndang tarida sian urdot i. Ndang adong be. Ai segai hamu leakna budaya on. Hape loja hami ro on sian hadia hita ito? Sian hasundutan. Hasundutan. So ida ma hami sian hasundutan holan marnida hamu. Alani ulaon ni sadari on, aha judulna nangkin ito? Aha ulaonna? Nangkaningan tarbege au adong hata ni natuatua mandokkon. Hape ibaen hamu ma judul ni ulaon on Dalihan Na Tolu. Uli do nian Dalihan Na Tolu i. Aje menurut ho jo, angka boru, aha ma roham sude nuaeng na adong na dison on ne? Manang na dia ma nuaeng na denggan urdot ni on ibereng ho ito? I ma ito. Ai molo hubereng. Horas ito, hadia hamu muse? Na dohot do hamu mamereng ulaon sadari on? Au ndang gabe balga-balga na soramuna amang bah. Ai hurani iba parjantung iba nga matua. Ndang adong iboto hami adong ulaon saonari inang, na mangalului gellengku do au. Mau, mago anakmu? Daong buti. Ai sian na holan pangoli-ngolion ulaon na mulai na borngin. Oh. Asi boru aha do roha anakku baengku. Na naeng parmainin namu. Boru Sinaga asa tarsahat Dalihan Na Tolu on inang. Hape na ho. Boru Sinaga. Asa botoonmu anakku, mulai ompung na marsundut-sundut, dangke au aja huda amang. Oh. Adong do hata ni natuatua na mandokkon Dalihan Na Tolu. Iboto damang do aha Dalihan Na Tolu i? Adong hea hubege na makanan ringan do i? I ma sasala ho amang. I ma ulaon sadari on ito. Molo didokkon amang Dalihan Na Tolu, somba ma i marhulahula. Elek marboru. Elek marboru. Manat mardongan tubu. I ito. Aje? Maksudmu molo hulahula hamu, hulahula ma torus? Bah. Ndang boi songon i amang. Ai i do asa adong hata na dainang, ai marga do hamu santabi ma jo, asa holan na mangkatai on. Olo, marsitandaki. Tinitip sanggar binaguruan. Terlambat damang on nangkaning mandokkon, molo au marga Limbong do au. Boru Simbolon do au amang. Bah, bo, na uli. Buti. Tarsongon dia? Molo na huboto, jotjot do memang hubege Dalihan Na Tolu. Ai aha do i pahatahata ni sada na sidahon Dalihan Na Tolu. Ingkon elek marboru inna hamu do nangkaning. Olo. I do amang, i do amang. Patobuk. Ndang songon i. Stop. Saya dulu bicara. Molo na binoto, molo adong na di iba do ba, ndang pala ingkon elek marboru. Amang, tangihon jo amang. Unang dibaen damang, damang i holan na torus ingkon di ginjang. I do. Unang dibaen damang, damang i ingkon na torus di halalumu. Ingkon boi do amang hita gabe boru. Aje ga hita. Ndang sega i amang. I do adat di habatahonta. I do anggo na hot ningon ma. Oh, i hamu do hape mangajar-ajari, ai dia do na, ai do na hulului. Jadi na ison do anak niba. Ison do leakna. Bereng ma. Ah, non ma ra anakmuna i non. Na iboto do i, asa gabe dilului na mana. Asa i boru on do boru ni laho parumaen ni anakku. Alusi ma, alusi ma. Bah, ingotonmu do, luluonmu gabe huta laga ho. Saleleng on di hasundu di aha do hita mang di halamulu. Anak olo huta laga. Oh, amang sio. Mangelek au tu ho. Aje on do na Dalihan Na Tolu nangkaning. Olo amang. Unang sai ingkon martangkang ho amang. Na ingkon gabe di halalumu ho amang. Boi do patoroonta rohanta, boi hita gabe di talaga mangurupi angka hulahulanta. On do na idokna hape, ndang ingkon na matua siparguruhon. Daong. I do amang, na poso pe tong do begeon hatana. Unang sai holan na piningkiranmuna i na toho. Ndang i to? I do. Alai nang pe songon i angka godang do natuatua. Toho do i amang? Toho. Iyo, toho do inna. Ndang holan hata-hata nami. Molo songon i. Uli ma roham. Atarek ma au damang da. Jangkon ma. Alai songon on amang, songon na hot do urdot ni na laho parumaenmuna i. Songon i ma nian urdot ni boru ni raja i. Alai satongkin jo itongku bah. Nangkaningan idokkon damang on, imana mangalului anakna. Sebenarna au pe itongku ro au nangkaning sian Kabinsar tu son. Na tong do au mangalului anakku ito. Oh, anakmu pe tong do diula. Olo. Jadi on do na idokna. Memang luar biasa do Samosir on. Jadi on do na idokna hape najolo i na margondang naposo i. I ma ra. Songon masida mambuat angka na tinodo ni rohana. Alai da, unang sala di hamu. Tiniptip sanggar binaen huruan. Huruan. Unang tarito. Jolo sidokkon ma marga asa binoto, asa binoto partuturan. Songon i ma nuaeng halak on. Jadi na dia ma anakkonmuna ito, bereng ma jo. Jolo hulului jo anakku jo. Bah, jolo borungku. Tangko anakku. Bah, bah bereng. Ada. Ada do. Bah. Ah, bisa do hape ho. Jadi nangkaning ibereng hamu na laho salon parumaenmuna i boha do. Uli do. Rupana do manang rohana do na uli. Asa hupodai damang nangkaning hape au pe tong ingkon songon i do. Abe, ya. Ulihon hamu ma. Alai i ma amang bah. Nga ituntun anakta be na songon i non. Tapatoru be ma rohanta. Asi songon dia ma dohonon. Nga i jolo ni anak niba iba mangauhon. I do sa upadao saotik. Tatolopi ma amang. Boha ma asa sibaen na denggan. Olo. Asa i on do anakku na i, ipaune-unemi na borngin. Bah, baen ma. Baen ma, baen ma. Asa tor hupasahat tu simanjujung ni amang. Jadi amang pargonsi nami. Hamu pe amang ndang na mangajari hami na ro sian hasundutan on. Parrohahon hamu urdot ni angka naposo. Na jolo. Ai ndang hubege amang. I Samosir on kami. Sipabalga suara sitiop hamu saotik amang. I Samosir on kami margondang naposo na jolo. Uli urdot nami. Songon i baen hamu da. Ni on angka naposo on. Olo. Songon do urdotna, alai urdot ni dansa i. Hira ma hubereng. Hira na marposo-poso dang i. Olo. Jadi, patikos ma saotik inang. I ma. Jadi hamu angka naposo nami. Marumere nenne. Hubege Samosir on negeri indah kepingan surga. Jala muse hubege nung ro bapakta si Jokowi, tung i nama uli ni budaya i ma. Mallasak. Mallasak. Jadi sahali nai baen hamu ma jo asa hubereng jo muse urdot na hot di halak. Alai do, sambil ma so dipasahat hami bah. Oh, baen ma, baen ma. Sipalas roha nami tu anak nami. Baen ma, husingkon ma jo, husingkon. Eh, stop amang, stop, stop, stop. Stop. Kurang hatop do musik nai amang. Kurang hatop, baen hamu amang. Iya, lanjut. Iya. Pasahat hamu, pasahat hamu. Nunga ipatuduhon ho tu hami na laho parumaen nami. Saonnari pe pasahat hami ma. Topi harajaon on. Ima baen ate anakku ate. Ima ma, tapasupasu ma, tahalashon ma. Olo, olo. Bereng ma, bereng. Alusi ma, alusi. Oloi ma boru, oloi ma boru da. Oloi ma inang. Iya, iya, alusi. Masuk mape, Pak? Masuk mape. Masuk mape. ma di hamu pargonsi nami, hupasahat hami ma tu uluan on. Mauliate ma tutu di hamu hulahula nami, angka raja nami, naung mangolopi hami, naung pasahat pasupasu di hami, ndang tarbalos hami, amang. Olo, amang. Jadi tu hamu angka dongan saluhutna, asa mulak ma hita tu ingananta be. Jadi amang, ompung, ianggo taringot tu angka pariban nami on, naung marsioloan nangkin nasida dohot ianakhon nami. Olo. Ro pe hami muse marsogot tu bagas ni angka daompung laho mangkatai aso raja nasida. Na uli, na uli. Alai unang paleleng-leleng hamu. Na uli, amang. Olo. Sanga do laku muse. Jadi adong jok muse non. I do. Olo, tauduti ma amang pande nami. Jadi amang pande nami, nunga simpul be tutu ulaon panortoran nami di bagasan sadari on. Asa jumpang ma tutu na jinalahan, jumpang angka na ninulian. Asa binanga ni Siporing ma binongga ni Tarabunga, tu sanggar ma amporik, tu lombang ma satua. Sinur ma pinahan, gabe na niula. Simbur magodang ma dakdanak, songon uluson purapura, nang songon i nang angka na magodang. Sai penggeng ma laho matua. Horas ma hamu sian pemerintah nami sian Kabupaten Samosir. Horas hamu angka natuatua nami. Nang horas ma hami angka pelaku seni budaya. Aso tercapai cita-cita ni Kabupaten Samosir, negeri indah kepingan surga. On pe amang pande nami, sahat-sahat ni solu ma tutu sahat ma tu bontean, nunga sahat be na uli, sahat ma tutu na denggan. Asa hasahatan ni tortor nami, tinahu mual tio, binatu panguhatan, baen amang gondang sitiotio, laos padomu damang tu hasahatan. Mauliate, Ida.